Chanchinthar Darlong thlirtuhai nih, ngaithlatuhai zawng zawng nin reng kan chibai. La subscribe loi hei nih, la share loi nih, la like loi hei han. Loi subscribe a, loi like a, loi share dingin nangni ka hung sawm innawn nawk. Mizan ni 23 han Myanmar sipai kawl chungvuong Lengpui kawltum hmun a changin suol a, mi riat khan hliam an tuar. Thudawng danin pilot ni thawktu dang mi 14 ka chuongna Myanmar sipai kawl hi Lengpui kawltum hmuna a hung tlung hnung lawka runway-a a tloi lai hin voi khan a kawi thut a, lampui naw loi tieng a kal a, a changin suol ta a chang. Myanmar sipai kawl hi Mizorama an ram sipai hung ro hei vai khir dinga hung a chang. Myanmar sipai kawl hi chawhma dar 10 minute 20 vel han Lengpui kawltum hmun hin a hung tum a. A tum hnungin a tloi zui a, lam sira a kawi thut a, mangka changin suolna hi a tlung ta a chang. Changin suolna a tlungna san hi hawi a la chang naw. Hliam tuor hei mangka pia ina tham an chang naw a. Lengpui Primary Health Centre-a first aid i pe an chang. Ma changin suolna leia hin Lengpui kawltum hmun hnawm khar thei a chang a. Mizana kawl invuongtir ding hawm invuongtir an chang naw a. Passenger hei hawm buoina an tawng pha a chang. Inpuong tak ang khan hapta hmasa Nilaini han Lawngtlai District Banduk Banga khuoa Myanmar sipai hi 276 ka zet an ralthuom rek an hung lut a. Home Department an tanga thudawng danin Myanmar sipai hei hi Arakan Army hel pawlin an awmna camp an lak pek leiin Nilaini han Banduk Banga an tlung a, Banduk Banga hi Banduk Sora hawm an ti a. Ma hin Assam Rifle hein an loi buoipui a. An zaka chu Parva tieng an ṭhui a, an tam tap leiin an zaka hi Zorinpui tieng an ṭhui sa a chang. An lai hin mi 11 ka hliam tuor an awm a. Ka puia ina tham chu an awm thu hawi a chang naw. Ma a tuna ei hmu thlalak hi Burma sipai chu an chang a. An bawmrang hi ei hang en vawng vawng chun sipai hawm an puo naw a chang. Ma hi airport-a checking an thaw lai a chang a. Ei hang en vawng vawng a sipai bem pela kawl chuong hmasak chem an chang thei hawm. Tluong vai khan loi kal hawm chang ta siela khawvel sipai a chun bawmrang pela kawla i chuong hmasak chem record an chang thei hawm. Ma tuna i hmu mek a hi Moreh Bazar a chang a. Ma hi khawma a namen loia buoina a suokna hmun a chang a. Mizan zing an tang han zing dar 6 an tanga dar 9 a ri hi curfew hi a ni hawng a. Ma curfew a ni hawng sung hin an thil tul, an thil mamaw hei inlamna hun i hmangin bazar an nei a chang. Mizan a ri hi chun Manipur hmun hrang hranga chanchin i la khawma i ngaiven a chang a. Buoina awm thu nina, inkapna a tlung thu ni, harsatna awm thu hawi a chang naw. Chang hawm siela Arambai Tenggol hei hin Ministry of Home Affairs-a thil inphut an nei a, ma an thil phut chu loi hang tarlang rei. Pakhatna, NRC 1951 ṭansana i hmangin ram dang an tanga hung pem lut thei zawng zawng hi thawn khir rit chang ri se. Pahnina, Zo Kuki hel pawl zawng zawng hei reka SoO, Suspension of Operation, ma hi inboi chang ta ri se. Pathumna, Burma ram an tanga raltlan Manipur ni Mizorama i awm hei zawng zawng detention centre-a i sie chang ri se. A awmzia chu i hman ang khan awm ri se tina ang tluk a chang. Palina, border-a thirlen hi a rang thei ang ka chema i sung chang ri se. Pangana, Assam Rifle hi Manipur an tanga i la suok chang ri se. Parukna, Zo Kuki hei hi ST, Scheduled Tribe a tangin i paiboi chang ri se. Ma hei hi Arambai Tenggol hein Ministry of Home Affairs-a an thil phut chu a chang. Parukna hi chika hang i ti zui hriak ding a awm a. Zo Kuki hei hi ST list an tanga Central-in a loi paiboi a chang chun eini hei hawm hi ne tawn phak dingin ring a awm a. General quota-a i awm lut thei ding hmuna ei awm ve mai tina a chang. Mizoram hi Zo hnathlak hei ding chun ei ralmuongpui fe in a lang a. Bangladesh-a ei unau hei buoina leiin mi tam ka an himna ding zawngin Mizoram-a an hawng rawt a. Manipur-a ei unau hei hnam ni hnam inkara buoina leiin Harsatna namen loi an tawng a, bu ṭam tuihralin rithlain vain an um a. Anni khawm an himna ding zawngin Mizoram an hung pan a, thlamuong vai khan an um a. Burma rama sipai sawrkar an ṭi leiin ei unauhai tam ka an hung rawt a, Mizorama inbiknain an hung hmang a. Mak ka den chun mipui sipai an ṭi leiin Burma sipaihai khawmin an himna ding zawngin Mizoram den an hung pan a chang. Maleia chun Zo hnathlakhai ding chun Mizoram hi ei thlamuongpui fe in an lang. A tun ṭuma ding chun Maka chanchin ei hung tarlang thiem chang sien la. I hung chang sien la, Moreh Bazar hi loi hang thlir ve hrim hrim rei.